Aber ich bin auf jeden Fall gespannt. Hallo, wir haben uns glaube ich auch noch nicht getroffen, oder? Oh, there was a great rumble outside this morning. Did you feel it? Surely it must have been a giant riding a carriage or a flying ship. Oder ein Drache. Es war zwar nicht heute Morgen, aber wir haben hier auf und um die Akademie herum vor nicht allzu langer Zeit gegen einen Drachen gekämpft. Yes, but that's far too ordinary. Maybe not yesterday, but now very much so. Unless it was a water dragon, a dragonfish whose breath was steam. Ich glaube, er war It's grün. more fish than dragon, and more bug than fish. It feasts on wood, and its diet consists solely of mortal-made ships. Das klingt nach einem sehr spezifischen Drachen und nach einer ausgeprägten Fantasie. Strange. Master Drevis and Tolfdir also use that word. I don't like to think I'm imagining things. I like to think it's all undiscovered. Ja, hast du denn mal irgend sowas spezifisch Merkwürdiges gesehen oder passiert das alles bloß in deinem Kopf? Oh, all the time. Especially at the college where magical energy is strong. Floating objects like books, soul gems, and silverware for one. You really have to watch where you're going or you might run your eye into a fork. Then there's the multiplying fruit. Master Drevis thinks the several hundred apples he found in his pillow was a prank. I think it was a rare form of spontaneous cloning. Clearly some type of plant-based magic. Like an evolved form of alchemy. Ja, ich fürchte, ein Streich ist wahrscheinlicher. Und auch was fliegendes Geschirr angeht, klingt das für mich eher nach einem Telekinese-Zauber. Können Pflanzen Magie benutzen? Ich meine, Zweiglinge sind ja Pflanzenkreaturen und ich würde sagen, es ist durchaus eine Art und Weise der Magie, die sie benutzen. Of course. I bet in places like Valenward there are all sorts of carnivorous plants that use magic to capture their prey. Auch möglich. Like a plant with invisible fangs on its fronds. Trapping birds and insects who stop to rest their weary wings. Or how about a talking plant who uses magic to mimic speech? A stamen is almost like a tongue. Then you get real close and the fangs chomp you. That is, if the mud monsters don't get you first. Plants must have some version of the undead, raised from the ground by magical spores and such. Damit wäre ich jetzt in den Gedankengang nicht gegangen, aber okay. Was studiert ihr hier eigentlich? Seid ihr irgendeinem spezifischen Fachgebiet zugeordnet oder seid ihr einfach Studentin hier oder wie darf ich mir das vorstellen? The field of unknown and undiscovered magic. It seems odd that there are only 5 schools. There should be at least 500. Alles eine How else Frage can der you explain all Klassifizierung. the magical phenomena in this world? Doomstones, alchemy, and dragon shells, for instance. Those can't be categorized by any of the 5 schools. Ja, ich meine, wenn du ein paar sinnvolle Klassifizierungen findest, die tatsächlich praktikabel zur Kategorisierung sind, dann immer raus mit den Vorschlägen. I wish Neue would be more encouraging. She calls my research nonsense and goes out of her way to do so. She said Master Gester would reject my proposal on conjured ink. Said only the most talent-devoid novice would need to make notes and spell tomes. I suppose an alternative would be to enchant the tomes themselves, so the readers could gain an intelligence boost. Und ganz ehrlich, sowohl magische Tinte als auch Intelligence-boostende Bücher klingt beides sinnvoll. Sonst noch irgendwelche Hobbys oder so? Vielleicht, ihr solltet euch mal als Autorin versuchen. Das könnte euch liegen. Oh, plenty. Although they all sort of relate to magic in one way or another. For instance, I was trying to build a more secure coin purse by trapping your gold inside a soul gem. Das klingt sowohl kompliziert als auch potenziell sehr gefährlich. Oh, yes. It was a bit tricky getting the conjuration trap to recognize inanimate objects as souls, but a dash of blood and harmonizing the resonance did it.
problem was getting the gold out. I tried enchanting a couple of wooden coins using the gem, but they lost the imperial markings. Ja, das ist eine gute Frage. Normalerweise der eigentliche seelenfreien Zauber wird ja natürlich dann ausgelöst, wenn die Seele aus dem Körper freigelassen wird, aber Münzen sind weder am Leben noch besitzen sie meines Wissens nach Seelen. You don't kill the coin, but the purse, and that's already dead. The coins inside are what mimic the properties of a soul. As long as the harmonic resonance is stable while they take flight, the trap will secure the coins into a soul gem. The trapping part's all rather elementary once you get the hang of it. Faszinierend. Aber ich meine, wie gesagt, die Geldbeutel, gut, wenn er aus Leder ist, dann war es wahrscheinlich mal ein Tier, aber was ist, wenn er aus Wandermaterial gemacht ist? Oder, ich meine, und außerdem, wie gesagt, es ist eventuell mal etwas gewesen, was gelebt hat, aber das ist ja nicht gleichbedeutend mit lebend. Oh, yes. Which gives me another idea. Hanging bear traps would work much better than bone chimes. You'd need an invisibility spell to cloak them. The problem is the weight. Spells are transient, and the steedstone won't work on a thread. Frostbite spider webbing, maybe. Probably too difficult to harvest. What if we abandoned using gossamer altogether, but instead gave the traps wings? Is Arniel still around? He's the expert on dwarven magic. Tatsächlich, mit so viel Aufwand auf einer einzelnen Falle sind Runen wahrscheinlich effektiver. Until next time. Aber ich lasse euch mal mit euren Forschungen und Gedankengängen allein. Ja, alles okay, Jesargo, du wirkst sehr erheitert. Nicht, dass da noch was verkehrt wäre. Okay, oh, was haben wir? Lauter interessante Sachen. Ich meine, wir sind immer noch grün. Warum also... Wer hat dir Wasser in die Luft beschworen? If you're doing any experiments, please clean up after yourself. If I catch whoever is making this mess, they will have me to deal with. Naja. Oh, das kleine Notiz lassen wir mal besser hier liegen. Ansonsten, ja, Verzauberung, Alchemie, wir. Aber jetzt haben wir es ja nicht eilig, jetzt haben wir ein bisschen Zeit. Jetzt haben wir hier ein Tagebuch von... Endlich. Ist Brelyna gerade noch hier? Brelyna? Es ist abgeklungen. Greetings, Archmage. Bitte das nächste Mal ein bisschen vorsichtiger sein, um im Idealfall vorher dem Probanden sagen, was du vorhast. Genau wie ich es gesagt habe. Also, seid ihr bereit, es noch einmal zu versuchen? Ich bin zuversichtlich, dass es dieses Mal funktionieren wird. Ja, noch einmal? Dasselbe? Und ihr habt mir immer noch nicht gesagt, was ihr eigentlich vorhabt. Es wird sich lohnen. Gut, jetzt nur nicht bewegen. Ach je. Meine Güte, das ist nicht richtig. Wartet nur, wartet. Das kriege ich wieder hin. Where did the egg go? Nein, das war ganz falsch. Lasst es mich noch einmal versuchen. Tell me, would you rather have flute for thumbs or a drum for a foot? Dieses Mal bekomme I ich can't das hin, das decide. schwöre ich. Maybe if I was still a thumbsucker. So, wieder besser. Am Ende ist ja alles gut ausgegangen, nicht wahr? Könnte man so sagen. Es waren ein paar interessante vierbeinige Erfahrungen. Belassen wir es dabei, okay? Einverstanden. Und danke für eure Hilfe. Ihr seid ein guter Freund. Okay, ich dachte, das Grüne wäre schon das Schlimmste gewesen. Ja, haltet euch lieber von Brelyna fern. Hello there. All right. Dann würde ich euch stark empfehlen. So, aber wir hatten hier noch ein paar Sachen, die
Godwin. Ein Tagebuchnehmer namens Godwin, der mir auch noch nichts sagt. Also entweder jemand, den wir noch nicht getroffen haben, oder der sich nicht mehr an der Akademie aufhält. Okay, hier scheint was zu fehlen im Tagebuch. Das ist verdächtig. Aber gut. 18. Morgenstern. Finally, I was able to lay my hands on a copy of the obscure poem of Tohan, written by none other than the Neruvarine, they say. This will be a great help for my research into this forgotten hero. I might just skip some classes tomorrow so I can study the poem. I can barely contain my excitement. Tonight I'll start with transcriptions of the most noteworthy parts of the poem. And tomorrow I should also start making some new notes for my research. So much to do. 19th of Morningstar. Near the end of the poem of Tohan there's account of how the helm was laid to rest in a safe place. Apparently the Neruvarine decided to hide the helm where no other man could misuse its powers. Das klingt nach einem interessanten Artefakt. If only I could find this artifact so I could prove that Tohan really existed. If only his descendants were still alive on this day, I'd have so many questions. It would make everything so much easier. But such an amazing individual got lost in the seas of time is unfathomable. His name is worth remembering, and I fear the artifact is all that is left of his legacy. 20. Morgenstern. I stayed up all night reading and rereading the poem, and I think I'm onto something. Hints are given to the location of the helm's resting place within the poem. There are vague descriptions of the location, clues spread throughout the poem. My weary eyes may have missed something, so I will reread the poem again in the morning. I hope the clues will give me some concrete information to work with. 22. Morgenstern. I have studied the lines and have come to the conclusions that the helm might be hidden here in Skyrim. The poem clearly speaks of a location in frost and ice. A cave or dungeon. There are further hints describing the cave as deep, very deep. A watery grave is mentioned, someplace along the coast, the cold north. A guardian is also mentioned. He carries the key in his mind's eye. What could this mean? The place was protected? Is it still? I'm sure the location is here in Skyrim, but there are hundreds of caves and tombs, even along the coastline. Tomorrow I'll visit the library to see if I can find any sources on caves and dungeons in Skyrim. There must have been at least one adventurer who would have penned down his account after discovering a place like that. Or at least I hope. It won't be easy, and I could of course be completely off. It's nothing more than a guess, but my gut tells me I'm on the right track. 23. Morgenstern. The lock on the diary was opened. The pages were stirred. I've not told anybody how close I am to finding the helmet. Now it seems somebody is getting curious. I suspect it's Neue. She's always been asking too many questions. I should keep the journal on me at all times from now on. Okay, die Suche nach einem Artefakt, nach einem Helm von Tohan in einer Höhle entlang der Küste. Haben wir schon mal, ich glaube wir waren hier. Ich meine, wir hatten die tiefen Sturzhöhle, die ist ein bisschen an der Küste. Tiefen Sturz klingt auf jeden Fall nach was, naja, Tiefen, auch wenn ich es nicht mit Wasser weiß. Und dann die Felsenhöhle, von der wissen wir zumindest. Das wären schon mal 2 Optionen, aber vielleicht können wir das Ganze ja nochmal einschränken. Zum Beispiel, hier gibt es ein paar Ausschnitte aus dem Gedicht, vielleicht können wir da Informationen draus lesen. Tohan the Great, a man once renowned for the might of his sword and the fire in his heart. He rid the world of many evil, those we cannot see, the evil around us, the darkness that will ever be. He fought his foes with steel and spell, keeping the ones he loved from harm. Through brave his deeds and his mighty heart, none of his words are sung today by the bards. Greatest of men, Tohan with a kind soul, he protected the weak and smote the unclean. Interessant.
His deeds were lost into unknown. Now may his actions be seen, now may his stories be told. Okay, das klang alles noch nicht nach einem Hinweis. And only when from the south a fierce elven king came, did Tohan meet defeat, but he did not give his scalp to claim. He went back to his hearth, heavy now his heart. He hung not his head in shame, but grasped his hammer in hand. At the fires he toiled through a darkest night, and from mighty adamantium he forged a helm to protect his crown. When done, the craftsman kissed the steel and transferred to it a blessing, so all who watched him in awe they knew the helm of Tohan was born. Adamantium? Das ist ein Material, von dem man nicht allzu oft hört. Sehr, sehr selten und wertvoll. Kein Wunder, dass das Interesse an so einem Helm eventuell groß wäre. And when Tohan then closed his eyes, claiming the rest he deserved so, time and slumber taking him, his old helm did not find peace. The helm was coveted by many men, whom strive to their own goals, but the helm did not favor any of them, for none were it with Tohan's love. So it moved as it pleased, until for many winters later, in deepest cave it was then put to rest, away from the world and its sorrow. Beyond water and ice it came, down in a flooded burrow, by the sea a watery grave, neither clear nor shallow. With it rests a guardian who keeps the key in his mind, to Tohan wills and treasure, to all the hero left behind. Gut, aber Himmelsrand wird ja nicht spezifisch erwähnt. Man Küste und Norden und kalt, das könnte auch Solstheim sein oder Roskrea oder im schlimmsten Fall Admora. Ist der Nerevarine nicht irgendwie nach Admora? Nein, ich glaube, das war der Held von Quatsch, der Gerüchten zufolge nach Admora aufgebrochen ist, oder? Oder war es Akavir? Das waren sowieso alles bloß Gerüchte. Aber hier haben wir noch ein paar Forschungsnotizen, auch von Gondwin. Vielleicht finden wir hier ein paar mehr Informationen. Eieieiei. Tohan is a hero of obscure Breton and Nordic folklore. Stories of his deeds used to be the subject of children's bedtime stories. These stories would tell of a man named Tohan, a warrior mage who fought against all manner of evil to keep the children of his land safe at night. The tale is told to teach children to show respect for the men and women who guard the borders of their towns, cities and countries night and day. This already little-known fairy tale has faded into obscurity since the start of the Fourth Era and is only known to few today. However, there's another reason why the name of Tohan has survived. These days, Tohan is best remembered by rumors of his legendary helm, the Helm of Tohan, named after the man who crafted and wore it. The helm was made out of adamantium, a powerful metal which was used all over Tamriel. By the end of the Third Era, adamantium ore became rare, and that already costly metal became even costlier. Besides this, the art of crafting adamantium armor also went into decline by this time. Back in its day, many elven and Breton smiths worked this material, creating light but powerful weapons and armors. In these days, there's little demand for this material, mostly because of the price, making adamantium weapons and armor exclusive to only the richest in the world. If anything, it makes Tohan's helmet even more valuable. The artifact eventually outlived its creator in fame and became a prized and much sought-after possession for many adventurers from many ages. In recent times, though, the artifact has disappeared and also fallen into obscurity like its creator. The children's fairy tale about Tohan is obscure at best and reveals little as to who the person Tohan was. The best source of information these days is the poem of Tohan. This 100-verse poem appeared a few years before the Oblivion Crisis. Okay, dann war das, was wir gesehen haben, definitiv die stark gekürzte Version. It gives a detailed account of the character of Tohan, his rise, adventures, and eventual fall. The poem was never credited to any writer, though popular belief has it that the poem was written by none other than Nerevarine, Lord Nerevar incarnated and hero of Morrowind.
There is no official source to back up this claim, and it is based purely on popular rumors, myth, and speculation. It is said that in the year 427 of the Third Era, the helm of Tuhan fell into the hands of the Neroarene, who used it in his own quest. Apparently, in the following year, he was contacted by a Breton woman who claimed to be a direct descendant from the legendary Tuhan himself. She thanked him for recovering the ancestor's artifact and asked the Neroarene for a favor. The stories of Tuhan's deeds were well known to her family, passed down by generations, lest the world would fully forget who this hero was. She was now without children and feeling age take its toll on her body. Her fear was that with her death the legend of Tuhan would also leave this world. So she asked the Neroarene to help document this saga and bring the deeds of Tuhan back into the light of the world. Her reasoning was that the writings of another hero would surely be read and remembered. She told the Neroarene everything she knew, and based on her words he wrote the poem of Tuhan. The poem tells of Tuhan's great deeds and fights, the monsters and madmen he slew, and how he kept the world safe from evil. The poem also goes into details on his helm. How much of the poem is based on reality is hard to determine. There are no other sources to verify or protest any of the accounts given. The poem of Tuhan did bring us more details about the life of this hero, but it sadly never revived the popularity of this legend. The poem has remained little known to this day. Doch haben wir mindestens 2 Interessenten hier an der Akademie. Ich frage mich, ob wir die gestohlene Seite hier noch irgendwo finden, wenn wir genauer hinschauen. Ich dachte eigentlich nicht, dass wir sie sofort finden. Da sieht man nämlich hier sehr nach einer ausgerissenen Tagebuchseite aus. 26. Morgenstern. Steep Fall Barrow. That is the name of the Ham's resting place. I've gone through countless records of caves, dungeons, tombs, almost any kind of hole in the earth. Steep Fall Barrow matches the descriptions best. It's near the coast, north, past Solitude. It's a deep, deep place, icy and cold. It must be the place the poem is referencing to. Tomorrow I'll set out to this cave. I'll keep this to myself for now, so nobody else would be tempted to try and race me there. I bet Neue would love to steal this revelation from me. When I return with the helm, I'll win recognition from my teachers and maybe even the Archmage himself. This will be my hour. My finest hour. Ist das hier eigentlich Neues Quartier? Schlecht zu sagen, und hier scheinen auch mindestens 2 Leute zu schlafen. Also keine Ahnung, ob diese Anschuldigungen Hand und Fuß haben. Und da wir von dem Typen nichts gehört haben, fürchte ich, dass seine Expedition schief gegangen sein könnte. Jede Menge Zimmerzeug. Ich glaube, das hier ist Aniels Quartier. Sonst hier noch was? Käse. Ansonsten auch. Sorry. Sorry, after you. Ja, ich glaube, damit haben wir zumindest diese Hälfte der Quartiere und Nebengebäude der Akademie erfolgreich besichtigt. Fehlt natürlich noch die andere Hälfte auf dieser Seite. Und natürlich haben wir einen Höhlennamen. Und ich glaube, mit Tiefensturzhöhle scheinen wir jetzt relativ richtig gelegen zu haben. Ich will mir die erstmal auf unserer Karte markieren. Für den Fall der Fälle, dass wir es auf jeden Fall nicht vergessen. Hier rum. Wir sind noch gar nicht rumgegangen. Aus dem Arkanem und so habe ich gesehen, dass es die Türen nach außen gab, aber die Aussicht von hier aufs Geistermeer ist auch nicht so schlecht. Gleichfalls. Und die Aussicht hier ist zwar auch schön, aber natürlich eher in einer wildromantischen Sicht. My homeland is too warm. This is nice.
Okay, und das ist schon wieder Abend geworden. Ich meine, gut, wir haben lange geschlafen bis zum späten Vormittag. Aber trotzdem, wir sind doch eigentlich noch nicht fertig mit unserem Rundgang. Tatsächlich einen ganzen Tag dann gedauert, aber mit den ganzen Schriften, die wir gefunden haben, mit den ganzen Leuten, die wir geredet haben, ganzen Themen, die wir besprochen haben und wilden Magie-Experimenten, ist das ja eigentlich auch kein großes Wunder mehr. So, aber so hundertprozentig unbekannt ist uns das hier natürlich nicht, weil wir wurden ja bereits einmal hierhin teleportiert, nachdem wir in den Bergen die einsame Hütte des Erzmagiers entdeckt haben. Ich wüsste gerade auch gar nicht mehr auswendig, wo in den Bergen die eigentlich liegt. Ich habe es mir nicht auf meiner Karte markiert. Genau, aber hier haben wir auf jeden Fall noch verschiedene Teleport-Orbs, die uns in die verschiedenen Städte Himmelsrand teleportieren können, was natürlich sehr praktisch ist. Allerdings brauchen die im Gegensatz zu unserem Portal unter Clockwork Castle, das ja mit Dwemer-Technologie und Dampfkraft betrieben wird. Wir werden die hier durch Seelensteine befeuert. Deswegen verwenden wir lieber die für uns kostenlose Clockwork-Variante. Außerdem führen die hier auch nur die Hauptstädte. Wenn es jetzt zu Orten wie Iverstadt oder so in die kleinen Dörfer führen würde, dann wäre das natürlich ein Vorteil gegenüber der Clockwork-Attraktion. Aber so lassen wir das ja. Was es mit dieser komischen beschmierten Kiste auf sich hat, bleibt wohl erstmal nach wie vor ein Rätsel. So, ich glaube... Oh, Korrespondenzen. Sind wir mal neugierig. Aber wir müssen natürlich schauen, dass in unserer Akademie keine unlauteren Geschäfte von sich gehen. S. The table should reach the college by mid-year at the latest. Anthea has already been compensated for his help with logistics. Okay, Anthea ist involviert. Schon mal verdächtig. The resonance theory is a unique contribution to the topic. The Izmir collective continues to prove its worth. However, several attempts to recapitulate this have only resulted in molten stone in an injured apprentice. It would seem that a unique environment of a volcanic eruption is required to channel the energy specifically into media, so resistance to enchantment. Naturally, this represents the end of the experimental avenue of research into the formation of the stones. I have had some insight into your twinning problem. You can't rule out the possibility that the teleportation epicenter is elsewhere. There will come a point when the orb is so far from the target that only a colossal gem would be able to power it. Gems with better uses elsewhere. But the appetite of such a device would be so voracious it would likely rip the very soul from passers-by and become inherently unstable. This could be detected as a transient pause or even reversal of the decreasing soul gem magnitude as you move towards twinner days, but bypass the epicenter. If the orbs are twinned, then the magnitude of soul required will decrease as you approach the twinner days. Much as I hate to admit it, I agree with A in not sending anyone through the orbs until this is established. Twins or targets could be underground or underwater at this point. H has extensive experience in ritual sacrifice and has compiled a comprehensive list of relative soul magnitudes for various creatures, useful for pinpointing the minimum magnitude of soul required as the orbs move. N. Okay, ich kann nicht behaupten, dass ich alle Details verstanden habe. Ah ja, hier haben wir tatsächlich was übersehen, aber ich glaube, es geht um die Teleportationsorbs. The design is fairly prototypical, but analogous to traditional soul-powered enchanting tables. The main difference is that soul reversal does not apply when souls are not used, and so impressing an enchantment does not require the establishment of reciprocal resonances between gem and target, but harmonic ones instead. As you noted in your report, twinning systems are notoriously temperamental. The only reason it was achieved in the Arcane University was because, according to Ralston's constant of universal inversion, as the proximity of the twins approaches zero in the Mundus Ethereus axis, e.a. when twins are directly above one another,
The magica required to move between them approaches zero. It would allow the twins to be powered by background etherical fluctuations, which would have been abundant in such an environment as the university. The exact power of the stones continues to evade my laboratory. Perhaps a similar phenomenon has been described somewhere in the Arcaneum. Okay, ich glaube, da habe ich ein bisschen mehr tatsächlich verstanden. Also da ging es auch um die Teleportationsmagie und sie haben die geheime Universität als Beispiel genommen, wo es, glaube ich, 2 oder 3 Mini-Teleporter in dem einen Turm gibt, wo der Erzmagier, heißt der in der geheimen Universität Erzmagier? Ich glaube schon, wo das Quartier seinen Bereich hat. Ich glaube, da gibt es darunter die Ratskammern und darunter den Haupteingang, der auch zum Planetarium führt, und das ist wohl durch so eine Teleportplattform ermöglicht. Habe ich zumindest in einem Buch über die geheime Universität gelesen. Ich bin sicher, Lucien kann das bestätigen.